dolor de mandíbula, oídos, tensión, todo lo que necesitas saber acerca de las férulas y el bruxismo. Es un problema muy frecuente, aparece durante el sueño profundo y las personas a menudo no saben que lo padecen. Produce dolor y un desgaste excesivo de los dientes que puede llegar a romperlos y dejarlos totalmente planos. El tratamiento de elección es la férula de descarga, también llamada de ATM o de Michigan, y debe ser realizada siempre a medida por un odontólogo experto u ortodoncista. Debes solicitar una cita con tu dentista para elaborar la férula una vez confirmado el diagnóstico. Lo ideal es obtener un escaneado de los dientes que reproduce en 3D la boca del paciente. Se realiza con un escáner intraoral, un moderno aparato que no produce ninguna radiación y sustituye las incómodas pastas de impresión. La prueba dura tan solo unos minutos y es totalmente indolora. Una vez confeccionada la férula, el paciente debe citarse durante las primeras semanas para realizar los ajustes necesarios hasta alcanzar la posición de reposo de la mandíbula, consiguiendo el objetivo principal, que es eliminar la contractura de los músculos y por lo tanto el dolor. Puede hacerse una férula para los dientes de abajo o bien los dientes de arriba, según indicación del profesional y las preferencias del paciente. Los primeros días cuesta adaptarse a dormir con la férula, pero pasado este tiempo no podrás dormir sin ella.